Ini Pak RT untuk mendata saya, kan? Nah, maksudnya begitu. Ya enggak, Li? Apa? Nah, itu tujuannya ke situ. Belum apa, belum ngomong. Bukan maksudnya. Maksudnya mendata ini mendata apa? Saya perintah dari Pak Lurah mendata warga yang ada di sini berapa orang semuanya. Begitu. Mengapa? Saya perintah dari Pak Lurah mendata warga di sini ada berapa orang adanya. Bini orang yang diganggu. Bukan bini orang yang... Ini gimana sih, Kang? Bilangin. Gue mah jadi ansip, bukan mati perang, mati hawa sakit gue nih. Sakya geus anak opat manehna Mama kok lihat dari tadi ya? Stop. Apaan sih ngibing terus? Melestarikan seni budaya kita, Mam. Kerja dong, Kang, cari duit. Zaman krisis begini sih, ah. Ya, ini juga kan latihan untuk cari duit. Masa ngibing-ngibing gitu di rumah lagi? Ya kan latihan dulu. Itu Ipar gimana Ipar janjinya? Katanya seminggu mau nginep di sini. Si Gareng. Iya, nggak taunya sebulan. Ngomong-ngomong soal Ipar, terus emangnya nggak ridho kalau si Ipar diam di sini? Iya, bayangin aja, Kang. Saya capek kerja cuci piring, itu Ipar kerjanya belanja terus. Iya dong, maafin aja, maafkan. Mama kemarin kan uang belanja dari saya dikemanain dong? Mana nggak pernah ngasih? Kasih ke dolar sekali-sekali. Wah, dolar. Iya dong. Usaha dagang sampo diberi dolar. Iya, kapan coba janjinya gimana dong urusannya? Katanya mau 5 hari lagi si Gareng itu mau cari kerja. Iya, di bengkel katanya. Bengkel? Iya, tapi profesi si Gareng itu bukan itunya untuk di bengkel. Tapi si Gareng kan suka itu, suka kerjanya ngurek. Ngurek. Orang acocing. Tuh kan nyanyi. Acocing. Yo orang acocing. Acocing. Yo orang acocing. Aduh, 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 aduh. Mana tahan. Itu lihat Kang, coba nyanyi. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, mulut akang bau. Lihat tuh kakakmu tuh, kak iparmu. Teteh. Teteh teh hijau. Enak aja, emangnya saya minuman. Kamu gimana urusannya? Udah lama banget di sini. Katanya mau pulang, Teteh, saya kan nggak membuat masalah di sini. Saya ikut hanya untuk istirahat. Kadar itu saya menjual TV, ya itu kan nanti saya ganti. Udah jual TV. Istirahat, bener-beneran istirahat. Tidur, makan, nggak pernah kerja. Kapan? Ya yang namanya orang hidup mesti tidur sama makan. Ya itu hak manusia. Harga diri saya tidak bisa diukur oleh rambut teteh cantik. Ah, gombal. Katanya mau kerja di bengkel nih, Kang Cepot bilang. Aduh, Kang. Akang ngimpi apa, Kang? Lain ngimpi naon sih lain teh wayahna kudu digawe, harus kerja kamu. Saya sudah kerja. Kata teteh, Gareng, coba itu bak tolong isi. Langsung saya masuk ke dalam bak, saya diem ngisi bak. Diisi air, melengkung. Apa yang teteh inginkan udah saya laksanakan. Diisi air lagi, Kang yang Gareng. Bekerja, alah, tuh teh maaf aja. Saya nggak lama kok kalau saya gagal dari 1 minggu, ya mungkin 7 tahun saya di sini. Istrinya kemana, Kang Gareng? Belanja ya? Nah, istri kamu kemana, Reng? Tahu pinjam kredit card tadi. Kredit card punya siapa? Kredit card yang punya tetangga. Dipinjam. Payah nih, kapan mau kerjanya? Janji-janji terus. Kapan mau pulang? Tuh kan kakakmu ngomel terus. Kalau saya nanti nggak jadi kerja, saya mau jualan teh. Jualan apa? Saya mau jualan tape. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak RT. Waduh, Pak RT. Assalamualaikum Pak RT. Weh, Pak Ajat. Pak Ajat, Pak RT. Pak RT. Assalamualaikum Pak Cip. Waalaikumsalam. Ya. Apa kabar nih? Baik nih. Silakan. Kemana aja nih Pak Hansip? Biasa tugas kelurahan. Iya. Udah kenal kali istri saya nih ya. Yang mana? Ini. Istri lu? Iya, Iya. kenalin Wah, dulu. macan. Bot. Woi. Lu gua heran bisa aja jelek-jelek mencari istri yang cakep begini di mana dapatnya nih? Iya, tuh pengalaman saya kan banyak. Coba unjukin pengalaman di mana? Pengalaman di mana coba. Siapa tahu gua bisa dapetnya kayak begini, pot cakepnya, pot. Saya Ah, ini kan abis ongkos di terminal dulu. Ih, enak aja. Jadi ini calo. Bukan. Ngaco nih. Lu yang ngomong bener gua kepret lu. Lu ngomongin gua. Salah kuping dah. Macem lu. Bukan ngomongin Pak RT, lah gua pegang aja. Diomongin tadi. Belum tahu ya? Deh. Diomongin Pak RT. Ngomongin Bener dia gua. ngomongin tadi. Beres. Iya. Suka ngomongin dia. Bininya cepot. Saya udah tahu. Lah bininya cepot. Tanya apa cepot? Lah, Dia belum tahu. Pot. Kan bini ente ya. Hah, itu? Iya. Kagak nyaut ya. Kagak nyaut dia cuma begitu doang tuh. Kenapa nih Pak RT? Aduh. Lu yang budeg. Iya, budek dia emang budek. Budek dia Si ya. budek. Masa budak pindah bisa mendadak begitu? Apa? Ada apa nih ceritanya nih Pak RT? Nah, ini begini, Bu. Saya panggil ibu nih. Iya, boleh. Iya, harus dong. Maaf, harus. Ibu, nanti gua ganggu istri lu sebentar ya, gua dulu ya. Iya. Saya datang kemari atas perintah Pak Lurah. Bininya cepot. Iya, Iya, itu bini saya. udah pindah ngomongnya. Yang tadi mah udah habis. Ah, begini, Bu. Berdasarkan pelaturan dan perintah Pak Lurah, saya datang kemari bersama Pak RT ini. Ada tujuan yang sangat penting untuk ibu dan keluarga Cepot. Oh, gitu. Jadi maksudnya apa, Pak RT? Kira-kira apa ya urusannya? Udah ada 3 tahun sama dia ya, sama Cepot. Bukan lain. Ini gimana, Hansip nih? Kalau ngomong salah kabel mulu sih. Ini maksudnya kita kemari ini ada perintah apa yang dimaksud? Ada urusan apa, Pak RT? Siapa? Kesini? Kita. Mengapa kita? Lenger. Kasih tahu kita maksudnya kemari mengenai persoalan yang... Itu mah tadi. Ini bilangin Cepot nih. Kita mendata warga yang ada di sini berapa orang, apa penduduk musiman, apa pendatang. Oh, Lu gitu. kasih tahu bahwa kita datang kemari kita mendata warga. Sama. Duluan sini. Diajak ngomongnya ke TV ulangan. Ninya, lu nya kagak ngerti lu yang budak gua. Ini gimana nih, Kang? Jadi berantem? Ini kita tahu nih, Bang. Sopan dikit jangan berantem di rumah orang. Dia nih kagak ngerti nih. Iya. Iya, orang kagak denger iya. Dikasih taunya susah. Sini. Tuh. Sopan dikit. Diajak berantem di rumah orang. Ini kan begini. Iya, gimana nih? Maksud kedatangan saya kemari mendata warga. Ya enggak? Di rumah ini ada berapa orang? Oh, Tata tadi pergi pagi-pagi. Ya, itu mah Tata tukang sepeda. Mendata. Data. Udik lu ah. Ini Pak RT untuk mendata saya, kan? Nah, maksudnya begitu. Ya enggak, Li? Apa? Nah, itu tujuannya ke situ. Belum. Apa belum ngomong? Bukan, maksudnya apa? Mendata ini mendata apa? Saya perintah dari Pak Lurah mendata warga yang ada di sini berapa orang semuanya. Begitu. Mengapa? Saya perintah dari Pak Lurah mendata warga di sini ada berapa orang adanya. Bini orang yang diganggu. Bukan bini orang yang... Ini gimana sih, Kang? Bilangin. Gue mah jadi ansip, bukan mati perang, mati hawa sakit gue nih. Ono aja yang rumah urusin. Emang sampai dewan bidang orang. Orang ada aja ngomong kemana, nyaut kemana. Pak Hansip, udah berapa lama ikut Pak RT? Ya, udah lupa tahu, Neng. Saya juga nyesel jadi temen dia itu. Iya, kalau kita pikir benar juga ya. Coba aja itu aja ngomong kemana tahu. Oh, no, urusin lo secepot dah ajak ngomong. Pak RT sama Pak Hansip. Saya kan udah lama di sini, coba saya data dong. Jangan dibiarin begini. Nah ini, coba. Ini ngomong-ngomong nih kan Gareng. Ini namanya Gareng. Iya. Gareng kan bukan warga sini. Ya makanya ditanya, dia punya KTP apa enggak? Ipar kemari ya? Iya, ini Iya, ipar Bos. saya. Ya, Kang Gareng. ini adek saya. Lu ya budak juga lu. Ini Pansip kok marah-marah sih sama Bang suami Ali, saya? Jangan ini dong. kakak saya. Saya adiknya. Iya. Ini keponakan bibi saya. Nah, bibi saya punya keponakan ini. Nah, ini adiknya, ini kakaknya. Kakaknya ini, adiknya ini. Jadi ini Iya, sama ini, terus ini. aja. Nah, itu istri saya. Nah, itu istri, Iya. nah, ini asbak. Nih Gareng sama Cepot tuan mana emang? Jadi Gareng paling tua, Cepot paling bontot. Iya. Si Gareng paling bontot, Cepot paling tua. Yang abangnya yang mana? Cepot. Abangnya yang si Gareng? Gareng adenya. Jadi tuan Gareng? Tua Can Cepot. Ustaz, ya. Tuan Cepot. Abangnya yang mana? Abangnya yang ini nih. Sebel ngapa dah? Mukulin terus sih. Ini abang. Gak iya. Ini abang. Mana adenya? Ini adenya Gareng. No adenya? Iya. Iya. Kan tuan dia. Ama dari dulu. Gimana Berarti ya? abangnya Cepot. Iya. Iya, berarti saya abangnya ini. Ini abangnya, ini adiknya, nah ini gerobak. Nah, tuh lu payah juga sih lu. Lah gerobak. Masa gerobak payah? Sekarang begini. Ya, gimana Pansip nih? Ini harus Kepada beres Cepot nih. dan Gareng juga. Ya. Berdasarkan pelaturan, ya saya kira sama saja di mana saja. Ya. Coba kalau ini termasuk tetamu ya yang namanya Gareng. Iya, ini ada ipar. Gareng bukan warga sini dia mah. Iya. Berarti dia tamu dia. Tadi juga Iya, bilang tamu, tamu. makanya lagi mau diperiksa. Ada KTP-nya ini? Yang Nggak Gareng. tahu nih, ada nggak Kang Gareng? KTP-nya tanyain. Itu ditanyain. Ada nggak KTP? Apa? KTP, kartu. KTP. Ada Lupa. nggak? Tuh. Syukur. Kan Kang, coba. Syukur. Lupa syukur. Lupa syukur. Ada. Kagak. Nggak ada. Kagak. Nggak ada. Begini, Kang Gareng, Kang Cepot kan Ya. sudah tahu. Ini sudah ada berapa lama, Cek, di sini, Cek? Ini baru berapa ya sebulan ya? Baru sebulan, Teh. Baru 1 bulan ini di Pansip, sini. Hah? Anda tidak boleh usil. Ini hak saya, ini kan keluarga saya. Saya tidur di sini. Kenapa Anda usil? Mau sebulan kayak mau setahun kayak. Ini rumah kakak saya. Anda keluar, bukan hak Anda di sini. Gua answer jangan marah-marahin lo. Maksudnya bukan begitu. Apabila ada tetamu yang datang kemari dua kali 4. 2 kali. 2 kali 5. 2 kali 5, 10. 24. 24. 2 kali 2 kali 24 jam. Tidak laporan. Selesai. Ini bagaimana sih? 2 Ini kali gimana? 24 jam tidak laporan. Selesai. Berarti. Pak RT, 1 kali 24 jam. Apabila saya datang sini Pak RT tidak lapor, Pak RT akan saya tangkap. Nah, Kok Pak RT? Salah Emang balik. mestinya begitu. Lah tuh coba itu. Mestinya. Males. Oh, udah ada peraturan. Kok kebalik sih? Ya peraturan salah tangkap. Cepot yang nangkap iya aja. Ya kan ada di jalan-jalan juga ada kan. Ya tapi dia yang harus ditangkap, masa kita ditangkap. Pot, kan lu tahu, Pot. Iya. Lu kan sebagai warga sini. Betul. Kenapa udah sekian lama adek lu ada di sini, lu nggak laporan? Iya nih, Kan si saya Akang juga nih. belum bikin KTP di sini. Waduh. Kenapa sih kalau bikin ini KTP menyusahkan dipersulit begini nih. aja sih? Gimana sih? Ini Cepot. untung kopel gue jatuh dah. Untung lu Pak RT. Nah sekarang terserah Pak RT. Bagaimana tindakan Pak RT? Saya sih namanya ngikutin Pak RT. Jalan keluarnya Iya. si Cepot aja belum punya KTP Pak RT. Hilang terus tiap bulan. Ganti. Jalan keluarnya bagaimana, Li? Gimana ini Pak RT tidak? Kalau Siapa pendapat Bang Ali mau cari jalan keluar? Iya. Tuh ada pintu tuh. Ih, Bukan keluar itu, belegung. Sekarang kita juga namanya harus mempunyai kebijaksanaan. Nah, begitu. Nah, itu Ini adil. Nah, ini orang yang berjiwa Pancasila tuh. Ini adil, kita betul. namanya ini udah memberitahu. Mm-mm. Lih. Lu gua ngomong lu diem aja lu. Ntar gue nyaut ya kagak denger, mending gue diam. Kita udah ngasih tahu lain kali sumpamanya ada tamu-tamu yang datang harus lapar. lapor. Bukan lapar, lapor. Harus lapor. Ya. Itu ya. Nah, Lu dengar kan, Pot? Iya, Apa betul. yang dibacakan sama Pak RT ini, lu jangan membangkang dong. KTP itu penting. Ya penting dong. Ya kan, Pak RT? Betul. Ya, Pak RT? Lapor. KTP itu kan penting. Ya, Pak RT? KTP. Lewat dari 24 jam. Pak RT? Ya kan? Lain lagi. Lewat. Pak RT? Dipentongnya RT. pentong. Lu ngeluh ngapa sih lu? Ini si Cepot dinasehatin. KTP itu penting. Seandainya Ya. kalau tidak punya KTP, terjadi musibah tabrakan. Ah, nih saya bilangin Cepot. Ya, KTP itu harus penting. harus penting. Yang dikhawatirkan nanti kalau umpami kita ada kecelakaan di jalan, Tadi ngomongnya Sama. begitu. Tadi ngomongnya begitu tadi. Udah Seandainya dibilangin. tabrakan itu punya gua, yang lu belum itu. Sama. ini kita harus bilangin dia. Dia mau jadi bilang kagak denger gimana? Aduh Pak RT, Pak RT gimana ini Pak RT? Iya, bukan apa-apa. Ya enggak kalau kecelakaan di jalan tabrakan atau Nah. apa. KTP-nya kagak. Jangan dianggap, Iya. jangan dianggap. Jadi kalau ada kecelakaan di jalan, kalau ada tabrakan kan Lah Ansip nggak boleh ngomong. Ngomong gua ngomong kemana lu kemana? Ini yang penting, nih yang penting kita bilangin. Au, ah gelap. Pak RT, anggap saya saja ini sebagai klien Pak RT. Andai kata saya belum lapor, Pak RT harus memberikan servis kepada tamu, servis yang terbaik. Kalau saya belum lapor, Pak RT datang ke rumah ke sini. Jadi itu Pak RT secara tidak langsung sebagai marketing warga di sini mencari calon klien. Nah ini konsumen Pak RT. Jangan takut. Ah, begigi. Begigi. Begini. Kalau ngomong lihat gigi gua sih. Jadi ya yang udah biar udah, yang belum jangan sampai terjadi. Ya enggak, Li? Yang Iya, penting iya. Gitu. harus belajar patuh pelaturan. Patuh. Peraturan. KTP-nya tidak berapa harganya, tapi tanggung jawabnya. Oh iya, manfaatnya besar. Nah. Waalaikumsalam. Ini pas saya nih. Itu. Kenalin. Pot, Eh? Pak RT maaf, kenalkan istri saya nyusul. Hei, enak aja lu, hei. Hei, Masa digituin kan? Apa? Siapa, Li? Ini ipar. Emaknya anak-anak di rumah. Ih, aduh. Li, siapa, Li? Ajib. Ajib. Yang itu siapa, Itu Li? istri ini ini. nih istrinya ini. Enak aja lu. Istri adek saya itu kenapa? Kang Gareng. Jangan macem-macem itu bini gue, tahu nggak? Swear gue nggak enak lu cara begitu. Macem-macem gue dodep lu. Mama kan saya udah bilang nggak usah nyusul papa, Ma. Aduh, mama. Nah, kenalin Pak RT. Bini siapa? Bini saya. Yang ini. Bohong, bohong, Pak RT. Bini saya. Yang ini. Bini. Buset deh. Bini saya. Saya warga di sini. Hello, warga Mami. baru. RT. Halo Yang, ini titipan peyemnya. Tapi peyem yang pakai lipstik mah nggak ada. Ada peyem beneran. Itu Kalau yang pakai perempuan. listrik mah tuh neneng itu mah perempuan. Oh, iya ini peyem beneran. Emang ini siapa? Ini itu bini gue. Oh, maaf ya. Oh iya. Bang Malih, itu bini gue kalau bini lu ini nih. Enggak, soalnya maaf. Kayaknya wayanya hampir mirip dengan istri saya gitu. Bukan wayah, wajah. Wayah apa wayah? Wayah, wajah. Sama kan ujungnya yayah juga lah. Nih yang kemarin dulu gua lihat di jalan nama Gareng. Ya orang bininya. Hah? Bininya. Ini istrinya. Beberapa kali lihat jalan sama Gareng. Itu mah bini gue. Ini bininya dia. Emang apanya Gareng? Bininya. Aduh, masih nanya apanya? Bininya. Istri, Kan suka istrinya. jalan sama dia. Bininya. Jadi apanya? Dia apanya? Istrinya. Dia adalah bapak lu. Iya. Kang, Kang Gareng, apa? kurang Apa? duitnya. Tenanglah sayang, tenanglah. Belanjanya tadi kurang banyak. Masa cuma beli peyem setiap hari peyem terus. Atuh ngomongnya bener bahasa poyom. Kurang berapa sih? Kurang 10 juta. Oh, lu. Oh, 10 juta. Sedang. Betul, Pak RT. Pak Lurah ya. Beli tape. Ya, harganya betul 10 juta 1 kilo. Sampai apaan tuh? 10 juta. 10 Udah juta. pasaran. Gimana sih? Tape 10 juta 3 kampung. Bang Malih, wajar tape 10 juta tapenya dibuat dari emas bukan dari singkong. Dia bisa berebut yang beli. Boleh saya kenal namanya siapa? Namanya boleh Kang, boleh kenalan nggak Jangan, Kang? jangan. Oh jangan. Jangan lu bilang aja Ici aja gitu. Hah? Bilang aja Ici supaya nggak tertarik. Ici. Ici. Komariah. Komaria. Ah, Komaria. Komarudin. Ngapa sih Lepot? Ah, Komarudin. Yang bagusnya bukan Komarudin yang gitu mah. Gino, Gino, Gigi Siapa Nongol. namanya? Komaria. Nama dia. Komaria. Namanya siapa? Komaria. Hei, Komaria, hei. Nama dia gua mah. Aduh, Nih. Komaria. Oko, Ama. Dibisikin, kupingnya bisikin. Komar. Ya. Komar pelawak. Ngaco. Komar mana nih? Komaria. Nah itu Komarudin. Kurang monyong lih. Kurang. Koknya. Ah, Kang, ngapain sih ini berdua di sini? Maksudnya, gini, dasarnya menanyain supaya KTP. ada tahu Kang Cepot sayang. yang termasuk rumah tangga sini lebih ngerti. Iya. Iya kan? Tolong dibilangin adiknya, saya tidak melarang orang yang nginep. Lu ngapain sih? Ya ampun. Belagu banget lo. Gimana sih Pak Hansip? Ini Bang kan ada gua ya. mah diindung-indung. Diam orang lagi manja. Ilok lu cakep-cakep demen sama kayu. Begini, Cepot. Ya. Saya sekali lagi ulangin, tidak melarang saudaranya nginep di sini. Oh, ya? Yang penting Anda tahu harus laporan sama Pak RT. Betul. Ya kan, apabila nanti terjadi apa-apa, juga kan Pak RT bisa tahu. Ya. Dan yang keduanya, tolong diusahakan KTP itu penting untuk kita semua. Oh iya. Oh gini penting Pak RT, itu, maaf penting. RT, maaf Pak RT. Memang rencananya saya nggak lama. RT ingin nih. Iya, lupa, Lalu bilang lupa. RT mah denger lu. Lupa, RT denger. Jadi denger. Bang Mali, Pak RT maaf. Iya. Memang saya tadinya mau lapor, saya rencananya di sini nggak lama. Jangan ngelihat ke sini, ngelihat. Salah sini. Oh, yang ngomong ngono. Apaan gak lama, udah sebulan Terus. gak lama. Tadinya saya mau rencananya cuma 1 minggu, ternyata 1 bulan. Jadi apa yang saya lakukan salah, saya mohon maaf. Nah, Ya.